Hamjaknai takhuk tei bukhuk songno lamsogo ang Chenya, camera tongo Jiton. Chwng tini phaijak haino hai mo wngkha Kulai Champahor, mo Bati Moidan rwngnogo haino hai oro wainwi chongbarini bagwi tini vote rilai tongo lukurok. Norok nugwi mankhana baksa rilai tongo, baksa riwi thangkhana, tabuk diborni chok chok jora, baksa phai tongo. Hwnkhe oro total voter tongo 837, 837 voter tongo oro total bebak. Phiya oro chwng nugwi mankha amchai rogo, oro kunu violence abo hai rok to wngya kho, thanai rogo bo khwnaya kho. Chwng nugwi mankha kwchang kwchang kheno oro vote rilai tongo o phainai bwskangni ADC chongbarini bagwi. Norok nugwi mankhana kwchang kwchang kheno oro ADC chongbarini bagwi rilai tongo lukurok, tei baksa phailai tongo. Oro wainwi chongbarini bagwi lukurok haino hai nokni phailai vote rilai tongo chongbari chongna bagwi. Okay. Baksa ori. Kuno kebengmung rok to rwkha? Kwrwi tini. Thanai rogo, thanai puila report khe khapai kha, rikha. Puila election. Rikha, rikha, rikha. Rikha. Walai salai twi na borok. Kwrwi, kwrwi. Bo school o nwng mo vote rimani? Mo Bati Moidan school. Kaham khe vote rikha na bla? Kaham khe rikha. Thanai rogo vote rikha? Rikha. Nwng vote rikha? Kwtal de taklai? Agi ro vote rikha? Rikha tin bar mo bai. O, tin bar rikha. Chwng nukha tini oroni borom gwnang Premlal Molsom. Sir, nwng tamo bagwi phaimani tini oro busy ni bagwi? Belai no takhuk media rokno hambai. Ang tini phaimani, ang khoroksa 10 nong Kulai Champahor ni election agent. Hinkhe thangnai 12 tarigo free and fair no election cholimani hai phano kisa oro complain rikha, rimani bagwi tini haino hai repoll. Hinkhe ani daityo tongo, ang khoroksa 10 nong Kulai Champahor ni election agent ni wngwi. Mo 3 number booth nong center, Bati Moidan, 10 ni 3. Oro ang tabuk visit khai phaimani kaham no casting choli tongo, prai pass, out of 800 above tongo. Aroni prai tabuk jora twi 583 hai casting tongkha. Abo belai no kaham. Tei chwng hambai mario jara prosasonik RO, tei jotto jara sector officers, borokni je prosasonik emon arrange khaikha, abo khub kaham. Jottono jara voters rok free and fair election ri mankha. Omono chwng naio je gonotontro chini deso vote ni madhyome no wngo. Abo jotono odhikar tongo vote rinani. Abo peacefully tei iro kaham no vote cholimani bagwi jotto voters rokno, lukurokno bo chwng ang hambai ma janogo chini mothani wngwi. Tei chwng asa khaio oro kese kereng to kwrwi tini jora twi khub kaham no. Tei chwng ani asa bisas o 10 nong Kulai Champahor duita jaga no repoll wngkha. 10 ni 17 abo Ramdev Thakur Para, aro bo kaham no choli tongo. Tei oro to teibo kaham aboni slai mane casting digi oro fast wng tongo. Hwnkhe presiding officer rok bai ang kok salaikha, oro peacefully no tongo joto digi no, sector officer theke suru khai SDFO, SDPO tei onek police officer rok bai ang kok salaikha, malaikha, kaham no cholio. Chini asa bisas tini free and fair no election wngnai tei kaham no wngnai. Oroni result chwngno kaham no mannai, abo ani asa bisas tongo.